Helo, dyma adnodd newydd i chi ddefnyddio i helpu chi gyda'ch gwaith mathemateg. Un o'r adnodd yw clip ar Fathemateg. So, yn syml, o gyd eisiau yw i wylo drwy Google. Os yw'r clip ar Fathemateg. A bydd yn dangos lan fel hyn. So, gwasgwch yr un gyntaf. A chwrdd dyma'r tudalen gyntaf sydd gen ni. Teitl a cyfnod 2, portreal coch fan hyn yw'r un ar gyfer blynyddoedd 3 i 6. So, chi'n gwasgu ar portreal. Mae'n dangos lan y sgiliau mathemateg sydd. Hefyd, lan y top, os chi'n gweld llythyren E, dyma yw i drosi i'r Saesneg. Os chi'n gweld, mae'n newid i'r Saesneg, a wedyn nôl i'r Gymraeg. So, os ni'n gwasgu a defnyddio sgiliau rydd fan hyn, chi'n gweld, dyma'r elfennau gwahanol o fewn defnyddio sgiliau rydd. So, defnyddio ffeithio rydd a berthynas rhwng rydd. So, os gwasgu ni ar hwnna, a wedyn chi'n gweld, mae blynyddoedd wahanol i gael. So, blwyddyn 3, 4, 5 a 6, ni'n gwasgu ar blwyddyn 3 yn gyntaf. Llosi rannu rifau gyda 10 a 100. So, dyma un esiampl i chi o beth sydd ar gael, sef fideo i gyflwyno y gwaith, a wedyn mae taflen waith o dan wedyn gyda amrywiaeth o gwestiynau. Nawr, lawr y gwylod fan hyn, mae opsiwn i chi. Yn gyntaf, chi'n gwneud yn rhyngweithiol, troi ateb yn y bocsys ar gael, a wedyn chi'n gallu gwirio'ch atebion trwy gwasgu'r botwm wersi fyna, a wedyn chi'n rhoi sgôr i chi hefyd. Ond hefyd mae'r opsiwn o greu PDF. Nawr, os mae'n argraffu, mae'r opsiwn yna gyda chi hefyd. So mae PDF yn mynd i'ch downloads. Ond hefyd, mae'r opsiwn hefyd i lanlwytho hwn lan eich hwb. Nawr, os chi'n agor hwb yn eich ffeil fyna, so my files, fy ffeiliau, a wedyn yn syml, na chi'n mynd i'ch downloads, neu gyda un fi fan hyn, mae lawr y gwylod, so yn syml na gyd sy'n gwneud yw llusgo lan i'r hwb, i'w chlwytho. A dyma ni. So, unwaith mae'r dogfen yn agor yn eich ffeil, os gwrs, yr opsiwn sydd â chi wedyn yw i wasgu i'r dot, a defnyddio yn J2E5. So, unwaith ni'n gwasgu hwnna, mae'r dogfen yn trosglwyddo draw i J2E5, ble chi'n gallu wedyn ateb trwy defnyddio'r eicon sy'n ar ochr fan hyn, a wedyn i arbed hefyd ac i ddangos eich athrawon. Nawr, gyda rai hefyd weithiau bydd mwy nag un tudalen, so na gyd sy'n gwneud yw gwasgu tudalen nesaf fyna'n cornel hefyd. Pob lwc.